Jalan, jalan, jalan. Maju terus, maju, maju, maju. Apa komandan? Tak ada. Masuk, masuk. Ini LP kan di sini dua. Ini yang torang kembangkan, eh. Nah, yang ini. Yang pegang mana wayang tadi siapa? Punya. Dia pe pisau jatuh, jatuh di mana? Di pasar. Di tengah-tengah sana. Yang mana? Nah, ini juga. Yang kembangin pisau juga. Eh, pisau ini mana? Dia jatuh dari pasar. Ada pisau dari mana? Coba, coba. Udah jatuh kan? Iya, siapa yang Itu dong, tuh. Hah? Dong, pisau. Mana? Mana pe pisau ada di pasar, Pak? Dia punya, dia punya. Oi, ngana punya? Itu pisau ngana punya? Nah, udah. Jangan badusta lagi. Kasih udah, yang punya pisau dan Siapa? Orang dari mana? Dia punya, dia punya. Enggak, dia bilang enggak tadi. Enggak, betul. Kenapa bersumpah? Kenapa bisa tanya enggak? Eh, dia punya ini. Yang ini.